Tso kuv qhia example ntej os. Es dim ua no na, txhob maj kov na, txhob maj kov. Es dim ua ib hnub no, hnub no na, kuv ua ib hnub no ua ntej na, ok, mas es dim qhib no, es dim qhib kiag mas ob leeg cev tes ze ze sib huas tus twg huas laib tus twg hit laib na. Ab, huas ze ze, huas ze ze, koj qhib ua sim no ntxiv, huas ze ze huas, sib txeeb tus twg laib tus twg tau na. Ob txhais tes ua no, ob txhais tes ua no, txhob maj cev cov deb me ntsis de tshem kiag tso. Txeeb kiag. Ab tsis ceev ab pawv. Ok, ua dua, ok, ua dua ha. One, two, three, go! Ok, nyob tim no, ok. Tam sim no txog lub no na. Nyob ob txhais tes nyob ze ze, txhob maj, ob txhais tes nyob ze ze sib txeeb tus twg laib na. Txhob tshem tes deb me ntsis ab na. One, two, three, go! Tus twg ntxwv tsis khaws os, ok, tus ntxwv tsis laib noj ib qho li os. Ces ab noj ib leeg, ab muab tso no ib pliag ces ab noj ib leeg xwb, ntxwv tsis tau noj kiag li na. Txhob maj, ok, lub no. Sib txeeb na. Tus twg txeeb tsis laib tus twg pawv noj na, ok. One, two, three, go! Ok, nqa nyias qhov mus, nqa nyias qhov mus. Ok, ntxwv laib ob lub xwb, pliag ntxwv tsis tau noj. Ok, ntxwv lub tas nyob nram no. Ok, mus tom ntej no. No, mus tom ntej no, mus tom ntej no. Ib pliag ib tug twg. Ok, qhov no na yog dab tsi na, yog tus twg txeeb tsis laib tus twg pawv na. Txhob maj ntxwv, txhob maj. Dab tsi? Tus twg txeeb tsis laib tus pawv na, tshem tes deb me me tso npua, dab tsi txhob maj. One, two, three, go! Ib lub. Ok, muab cia lawm neb tais. Ok, lub no thiab, dab tsi nyob no, saib no, no muaj ib xwb na. Yuav tsum huas kom laib me ceev ntsis thiaj tau na, yog tus twg qeeb qeeb tus twg pawv na, ok, lub no muaj ib xwb os. One, two, three, go! Leej twg laib lawm, leej twg laib, leej twg laib, leej twg laib, sib txeeb tiag, txeeb tiag, txeeb tiag, txeeb tiag, txeeb tiag. Leej twg laib os? Tsuag, tsis tau thiab, tsis tau thiab, tsuag, tsis tau thiab. Ok, ok, ab yeej thiab lauj, tsuag tsuag tshuav lub kawg. Tshuav lub no lawm. Los sib txeeb no na. Muaj ib qho thiab ceev tshaj plaws na, tus twg tsis ceev los tus twg pawv na, ok. Ab tshem tes os, tod, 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 tshem tes deb me ntsis tso, teb tsawv nkaus thiaj laib na, ho na, ok. Tshem tes deb me ntsis tso, ab tshem ob txhais tes na. One, two, three, go! Ab tsi. Cov yog quav. No, no, no. Ne, ne, ne.